Existe una leyenda que nos cuenta que unas excavaciones soviéticas debieron ser abandonadas cuando desde aquel profundo hoyo comenzaron a escucharse los lamentos de las almas en pena provenientes del infierno. ¿Cuánto habrá de cierto en esa leyenda? ¿Habremos alcanzado los dominios de Hades? Bienvenidos y prepárense para ser testigos del oculto. En la década del 70, la Unión Soviética comenzó el ambicioso proyecto SG-3, la construcción del pozo más profundo jamás creado, buscando alcanzar los 15 kilómetros de profundidad, perforar la corteza terrestre y, cómo no, durante la Guerra Fría, superar el pozo de Bertha Rogers en California, Estados Unidos, que ostentaba el récord de unos 9.583 metros. La perforación comenzó el 24 de mayo de 1970 y luego de 9 años lograron batir ese récord, pero aún les quedaba mucho camino que recorrer. Finalmente, en junio de 1990, luego de cavar 4 pozos y de varios retrasos, se alcanzó un límite de 12.262 metros de profundidad, el cual no pudieron superar. Oficialmente se dijo que el calor de esa profundidad y el generado por la fricción del taladro contra las rocas era mucho mayor del esperado y las máquinas no lo podían soportar. Aunque existe una versión B de esta historia que nos cuenta que a partir de ese punto, o quizá más, a unos 14.4 kilómetros, se habría alcanzado una especie de cavidad, y que pese a que de ella emanaban 379,57 grados centígrados, lograron bajar unos micrófonos hiperresistentes al calor, buscando captar el sonido del movimiento de las placas tectónicas. Sin embargo, lo que ahí escucharon fue algo tan oscuro y perturbador que les hizo abandonar la excavación de inmediato. Lo que se escuchaba desde el pozo eran los lamentos de las almas en pena provenientes del infierno. Incluso hay quienes aquel día afirman haber visto salir de ese dantesco pozo a una figura oscura con alas de murciélago que se habría perdido en el cielo soviético a gritos de "he vencido". Lógicamente, esta historia se habría intentado silenciar, pero se habría filtrado en el periódico finlandés Amenusastia y finalmente se propagó en 1997 en los albores de Internet. Lógicamente, esto es solo una leyenda, pero si se la traigo es porque detrás hay una historia bastante interesante. Comencemos por lo obvio. El pozo de cola es real. Y de hecho, puede visitarlo en estas coordenadas en Google Earth. Aunque es bastante diferente a como se lo suele representar. Que de hecho, esta es la mina de diamantes Mir en Siberia. El pozo de cola real, o al menos lo que queda de él, es esto. Y fue creado para estudiar la litosfera. Ahora, ¿de dónde sale la historia
de aquel encuentro con el infierno. La punta del hilo estaba en aquel diario finlandés, el Amenusastia, que era publicado por un grupo de cristianos pentecostales de Levashoki. Y verá cómo, al parecer, indirecta o directamente, hubo mucho interés de grupos cristianos en que esta historia se propague. Fue el pastor y presentador estadounidense Rick Buller quien comenzó a desconfiar y a tirar de ese hilo. Descubrió que esta historia estaba basada en una carta que había sido publicada en otro diario finlandés, el Etelä-Suomen Sanomat, y a su vez, al entrevistar a su autor, descubrió también que había sacado esta historia de un boletín cristiano finlandés llamado Vaeltahat. Incluso, este boletín también estaba basado en otro, The Jewels of Jericho, un grupo de judíos mesiánicos de California, Estados Unidos. Y ahí se cansó de buscar. Esta historia era el típico caso de copy-paste del que tanto estamos acostumbrados en el mundo del misterio, pero adelantado a su época. Más allá de todo esto, la historia volvió a cruzar el charco y llegó a la TVN, una cadena de televisión cristiana, quienes, sin chequearlo mucho, como también pasa hoy en día, publicaron que el infierno era real y había sido descubierto. Esto llegó a oídos del profesor noruego Age Randalen, quien se sorprendió no solo con lo que escuchó, sino en cómo exageraban la historia. Así, el profesor Randalen decidió traducir mal deliberadamente un viejo artículo de un periódico noruego que hizo llegar a la TVN. Y así, la historia llegó al punto que conocemos hoy, donde supuestamente alcanzaron la cavidad del infierno tras cavar entre 12 a 14 kilómetros, y bajo ese calor sofocante de más de 300 grados, e incluso algunos se atreven a decir que era más de 1000, habrían captado aquellos gritos que hicieron entrar en pánico a los obreros abandonando la perforación. Incluso se le atribuye a Randalen la historia de la aparición de aquel ser demoníaco que habría salido del pozo al grito de «he vencido». Pero aún queda un punto que desentrañar en esta historia: aquellos gritos desgarradores de las almas en pena del infierno que llegan a helar la sangre. Esos gritos, junto a toda esta historia, fueron presentados en el programa radial de Art Bell, el mítico Coast to Coast, en el año 2002, que si el copyright me lo permite, se lo dejaré a continuación, y si no, como hago con toda la bibliografía, lo tendrá en mi Twitter. And so I submit now the cleaned, a better copy to you, and I warn you, what you are about to hear is very disturbing indeed. Según muchos investigadores que desmienten esta historia, estos sonidos habrían sido tomados del disco Records and Tapes, More Death and Horror, un LP con efectos de sonido publicado por la BBC en 1978. Sin embargo, en ningún momento se escuchan esos gritos. Aquellos alaridos de dolor, en realidad, fueron tomados de dos fuentes. La quinta pista del disco 100 Sounds Effects The Ultimate Collection, titulada Crowd in Panic o Gente en Pánico,
y un segmento de la película de 1972 Baron Blood, del italiano Mario Bava. Comparemos estas grabaciones. Primero, Crowd in Panic. Y ahora, los sonidos del infierno. Se parecen, ¿verdad? ¿Y qué pasa si a Crowd in Panic le agregamos el extracto de Baron Blood? Escuchemos de nuevo los sonidos del infierno. Son casi la misma grabación. Solo haría falta imaginarse la que acabamos de crear con la calidad de hace 20 años. Como historia es muy interesante incluso al desmentirla, pero como testigos del oculto, nuestro compromiso es con la verdad. Muchas gracias por su atención y nos vemos en el siguiente.